Oh shit, yeah.
My mind is like a Smile, Master, smile, Makoji. Touch me on my face, kiss me on my hand. Kemasani ba mereki ka matsogo re mana ka mediro le sepe. Kemasani ba mereki ka matsogo. It means and how it's supposed to feel. One, two, three, push it. Sonela, meja mare bo suku le pele. Di ba ka pema tla go tsena dilo ka itse maruti. Mo wena wa mkhako wa timi ya mawalo. Ba tla ba re kokotela go rontsha le go ka re ka tsere ka maraba ba yona ba eta pisha ka le fela. Na mo rontsha bele ke le tlhapi go le fela raga. Metsi a tsile wa bona. Maruti ba ka se ba ka ke sa lena go risha mafulong a matala mo re a go je dilo tsa moya. Go tswa go thomo ya lena maruti. Hallelujah. Arele dumediseng mo le tsatsing le botse mo motseng wa ba phatla mtlhaka dipakapakeng re khutshwe le lena ka moka. Hallelujah. Hloka ga la thaba bana be a re munyanyeng man tsara mara bo ba tloga re thapi jalo ka ga la thaba re munyanyeng kentene re tlo thoma ka mkho moruti malaka o tla tsa thapelo then from there Thomas Mergur ke tsofa. Amen. Urtimala. Agina mission faseo. Ina ke le botsele le mata la bana wa na Jesu. Ina la tate la moral la mata bo motsetwa. Re ya go mema modimo tata go bana wa na Jesu Christ. Fa mo tsongwa ba ga phata mo tla ke re tlo tsa ba ga nyama nyala di fa. Ba ba be itsana ga ro go pelo tsa bona ba ba di re kwane ka le rato. Ka ina le botsele le mata la bana wa na Jesu. Amen. Yong le wa bruti. Realemo. Njalo mo stress ba maruti ba go bende go njalo mo item number 2 part 1 ya rena. Sepedisi le shabola mele bya ke monga ba la ba maswane le bana ka khati. E tla re fenga go tswa go tswa ka difukeng. Le tle re tsine nga ka matla go tla re amogele. Mr DJ ba buke ka kosha fa ba tla ba re amogele. Re a bine batho ba mo ka se kwatelo go go shine ka ditata. Ba bala go ishumisha. E ga bole senya. Wa para wiki wa tsenya ke tshopa la go le la o ai. Are ka mo. Aquele bom mastrou. Olha isso aí. La passe baka ke salena Tabel. Alfo ba bare phahla ke na ba khalayo. Mari kharabi dis kan debel la ka toka hlapa. Jwalo re se berti ka sona ke sona se le bona ba khalayo. Jwalo lokolo a phahla la mo re di ke sa di tlemme. Ba ne re na go tloa e re se ba ka go tla feleta. Kana go yo to bara fetsa ka yona. Jwana re nyanya tsele ba khalayo. Amen. Dithabana go. Re ya le ba ba la ba gore fa mo tshware ba itile matsogo 1 2 3 pushiletse. Sonela ba la pa o ska magala re ba itile matsogo ba re sa ba itile matsogo ba ruti ba itile ke modimo wa ka mediro ya bona. Ke sa buela go bona ka re phatwane la ka tola kereke. Go la tlhaka go ka phala-phalanela go ba ka pelela nya ka ene tse gafunyana ba jana e bona ile mogolokwane ntwela gape ga o re mogolokwane na pila go lla pele ga o re la dikoloi re mogolokwane di le tsa mogolokwane
a le sentwe la ka go basadi ba mo gore ba gona mogolokwane basadi mogolokwane awa o nna go kopana mo skontiri ya re go alo ya o senya nako mo ga ba lo e sa mabatsi ba tshipidisho le ge ba tlhakela ke ya ba gore ba ne go nyakanyana so re a leboga phatwane ya rena legatong la kereke ke boela go baruti ba re iša mo go tshwanetse baruti ba ka lekang batamela ba le ba dibitio ba re itse faele gana fa re e berekela wa le ka mokgwa tshwanela baruti Haleluya. Ke buile gape bana beso ska makala ke ngwana gona mo Tafelkopo fa ha le sino ba gona mo Tafelkopo ba nkitse thata ke mo ka fa motsulo ona re a go tseba ba ga phatla mtlaka re a go tseba a se phosho ke le gonne o re tsene tabeng tse botse tsa lenyalo tse mohlomongwa re di duma go boshogo le mosegare amen re thabile bana beso teng matsogo matela modimo matsogo mago kae o gona matswale a ke re sa tlo le batamele kgauso gore kgone o tla le lena le ba ditlhatsi mo moseng o ka be re nyadiša bana ba amen a gona taba felo a ke se ka letšela nako a ke re re tšhaba le dipula di ka tla di a re neela jalo gone jalo ke moka re tlo ya le mangwalong re ko gore mangwalo a makgethwa a reng mo le go Genesis chapter 2 verse 18 re ko gore lenyalo modimo o ile a bolela ka lona jwang ga a šetse gore a bona gore ye mngwe o dula a la noši o šiwa ke bodutu ke moka modimo o re go bona o ga go gabotse gore ge motho a ka dula a noši ka gore a ka ba fetša a dirile diphoso a re bokaone ke mo direle ye mongwe mo kgauswi le yena yes a go le bona moruti wa ka a tlo hwetša palo ya lena ya lentšu bukong ya Genesis chapter 2 verse 18 yona e balaga ka tsela ye e re bjale morena a re ga go botse ge motho a le noši ke tlo mo direla modiriši e a mo lebanego mme morena modimo o be a bopile ka mmu tšohle tše di phelago nageng le tšohle dinonyana tša godimo bjale a di tliša go motho e le gore a bone ka mo a tlogo di bitša mme lentšu la motho a tlogo bitša se se phelago ka lona e be lona leina la sona diruiwa ka moka le dinonyana tša godimo le tšohle diphoofolo tša naga motho o diretše maina fela moswariši wa motho yo a mo lebanego yena ga ka a mo hwetša ke mo morena modimo a robaditšego motho boroko yo bogolo a robala mme modimo a ntšha le lengwa la dikgopo tša gagwe felo ga lona a thiba ka nama ka lona legopo leo le a lentšhitšego go motho modimo o dirile mosadi a mo tliša go motho ke mo motho a boletšego a re bjale go mmešong e lego lešapo la mašapo a ka le nama ya ka yena yo ba tlo re ke mosadi gobane ke yena e a ntšhitšego monneng Haleluya. Khutša modimo ga e bele batho a kere ke tše mohlomongwa re Haleluya. Ke gona re sa thoma bishopaka re sa le mo modirong wa go bontšha gore se a se phošo ge mokgala ywe a tekeretše mosadi ka moga phatla mohlaka a kere modimo o re o ile a robatša motho boroko jo bogolo a ntšha le leteila le kgopo tša gage gore a mo direle mosadi ye e tlogo ba mothuši ka yena e sego a re bolele ka twela barking le lekgoba e bolela ka mothuši gore tšatši le lengwe le yena mo apeiše le ba apeiša amen a ke le mongwe a tšatši lengwe ka nyala mosadi o le kgonne ke nyetse lekgoba o fo ra le ka kwa ka moreng ke moka o fo kwane tliše ke tie ra thušana
a ke tladiše batho ke ra gore re kgomagane mo mmusong wa modimo re tse gore mosadi ke sejwana se bohlokwa mola go 37 ke Petros gore le ba hlokomele ka gore basadi le ga ba ka ba le mašata mara ke sejwana se se pšhatlega go matle se thubega bonolo le fo le fana le sa ba hlokometse ga ka ba le lešata le wena o se ka le yena o dule mo go yena ka gore o ba šetse ke yena boako ba tlo go šala ba ija bokgwa jwa lena a kere mosadi ya sa tlhokomelego ke ra monna a sa tlhokomelego mosadi motsagaka ga o tiwawa ba bantši ba wele ka malapeng a bona ka gore ga ba tlhokomele malapa a bona ke moka jwa re tlo o nyadiša kere ee ke nagana gore re ba nyadiše mara pele ga ge ke nyadiša bishop ke nyako bala buku nngwe mola go mmoledi chapter 4 verse 12 ke ba le yona pele gore ba kwe ge batho ba se mo modimong ga gona se se tlo go tla ba se kgona ka gore ba ka tšea batho ba bo bona ka moka ba tla ba tsenya mo bona gore ba tla ba ba thuši mo ka le gore motho mo go na le phapano ka gare mara ba lebala gore mongwe wa bophelo o gona ye ba tshwanetse gore ba bitse ena bošego le mosegare ka gore go thuši o tlo botsa wa geno gante go ba a sa rate ga o nyana ke moka a napile a thuba lenyalo la gago mara modimo ena a ka sa ba le thula lenyalo la gago Hallelujah. Re tla bua ra go tša palo ya lentšu mo bukung ya mmoledi chapter 4 verse 12 yona ya balega ka tsela e o tee a ka fenywa ba babedi ba tlo emelana lenti la melogo e meraro ga le fo kgaoga sogana la mmotlana le bohlale le phalakgoši ge e tšofetše ya šilufala mme ya gana go eletšwa ke bolela ga botse gore yo tee a ka fenywa ene lenti la megologo ye mebedi le logologa bonolo mara ga lenti le na le melogo e meraro ga le logologo ka bonolo jale mo ke tlo demonstrata something se le gore mohlomongwa go se kwagala ka botse mo ditsebeng tša batho le mo mahlong a bona ka swere mantia mo potleng jaaka go laetša gore tlo nyadiša ka ona a kere e bolela mantia mararo tshwana so kere ke melogo she ke melogo ke mebedi she ke moka gare e tosa ya tharologa mara ya melogo e meraro a kere mo gare ga melogo e meraro e gare e logile re itshwere so ke moka re bolela ka morena jesu ka gare ra eloga jalo ra eloga re bone gore na e meraro ga e le ka mokgo e kgona go tšharologana she e tlema kere ka moo ee mara re itlemile tloba ga botse ke moka re tloba ga botse re tlo bona a kere ba e bona ke melogo e meraro she ga e tositše ga e thaoge mara jwale ka gore re bitša modimo bana bešo se sengwe le se sengwe re bitšeng modimo mo ditlalelong tša lena ga go thuše go tšama o ketima o ile o botša bagwera ka letšatši le lengwe mokgotsake ga o tšama o botša batho o botša le baloi ba gago o botša le ba ba sa go rateng ba gore ba go eletša ganto ba go eletša ka mokgwa mobe gore tlogela mosadi e ga go tshwanela o tshwanetse mana ga o fetša go mo tlogela o emela mono bolweni wa go tlogela ga e sa le mokgotsa gago o tlhokomele mosadi wa gago fora ke motho ke le tšobana la gago leo ke senoinoi sa gago ke semomontia sa gago again le rena re na le tsone dimomontia re tile le tsona fa ka fora ke motho ke semomontia sa gago le ene o fa le mo lebelela mo le go mo lebelela mathomo o tswele pele go mo lebelela fao se ka ba tšhentšha ka gore ga ka tšhentšha o tloko tša phoso ke re ga o mo lebeletse mo morago o napo o mo lebelele fela ga o matlhong gona fao What change? All right. 86. Sefela Sadife.
ba ba sere go direng gaufi ga ba di batametse ya ke a di bona mpoloke mo pelong ya gago bjalo ka palamonwana bjalo ka leseka mo tsogong la gago gobane lerato ke le maatla go ka lehu lehufa ke le bothata bjalo ka bodula bago mollo wa lona ke wa magala a hlennego ke mollo wa morena. Verse 7 lerato le metsi a mantši ga a kgone go di tima le dinoka. Ya go leboga. Re tla boa ra hwetša palo ya rena le ntšu bukeng ya Genesis chapter 24 verse 57. Genesis chapter 24 verse 57. Yona e balaga ka tsela e. Bona ba re a re bitšeng yena mosetsana re kwela molomo wa gagwe ba bitša Rabeka ba mmotšiša ba re a o rata go sepela le monna yo yena a re ke tlo sepela nana o a rata go sepela le mogalabe wa gago le a rata go sepela le mogalabe wa gago nana moruti o dumetse Re na bonga re ka fonya di sa mo ka tong ba mo ka peleditse ba ka phatla mhlaka jwalo wa ba gore o rutumetse gore o sepela le yena jwalo ke bo mange ba ke re ba o dumetse o rwedi o tsena le ba ga melodi o tlo ba mo itse ga melodi a ke a re emelle re so go fatse di diretse emelang ka moka I should go to bed. Melody? This one, my friend. Moga, Darin Yara Ufau. See what Yaman with the money. Go for Jara, some out, and go sanity. Sana mo software nyana akasiloge mino ko sobat kamo tiam mino fa ele buris kar munyanyem fa awa Mr. DJ, lo kwana ko kutamang kanto Mr. DJ. Soft music. Akiri wala remo na kunyengwa esia mego bana ba mdimo. Ya go tema tenshana maoto ye tla go ni jwal fo tiam ye kaone ye soft. Muchas veces ahora voy a ir a otro arriba a matarme la mo. Son de la tierra.
tamiše magagešo ka moka a le mo le MC Moruti Amen. ka moka le molekane wa ka o mo botsebotse o la mmona ka moka Ke rata mantswe a. jwale ka pala monwana ye mo gara ditšhabatšhaba tša tafolkopo dipakapakeng gare be e botsebotse le bona mo pele ga lena ke napogadi Betty Phahla nna ke serongwane Joseph Tumelo Melodi ke phahlo mošo ka ntle le ka gara diatla ka mokgwa o ke tlo topa gare be e botse ka reng ye ke re ke sile the love that we had for 17 years and it's just the beginning. We are continuing with the love that we had. So ke re ke a go rata moga jaaka o pele o ikobile ka mokgwa o pele o ne boitlhompho o pele o na le tlhompho o pele o na le lerato go nna le bana le meloko ka moka ka go rialo ke tšere mosadi gara basadi ka feta metse le metsana ka tshela dinoka le dinoka Kobe. O bolela mantša gore o tshetse mapatlelo le ditoka a nyaka e pelo ya gage e mo ratago a tla mo tafolkopo a mo kgwetsa dipakapakeng a mo tšea ba mokgekolo wa gage. Yes. ka palo monanwa ye ke re lerato la rena le go feta tekano kore ke nyaka overdose jwale ya lafa ke tshepiša gore ke tla ba le wena ka nako e kgolo le nnyane ke tla fele ke go eme nokeng ke go hlokometse ke supporta ditoro tša gago ke go thekga le wena le bageno ka ge o kgone go thekga nna le bagešo le meloko ka go rialo ke nyala mosadi gara basadi bagešong ke re ke tla ba le wena bošego le mosegare Re bone Bene. Ntshwarele ka tiki. Ntshwarele ka tiki. go selo Nna ke le Lebella ba Mahlatse lebella ba ba tsoma weng. Betty Ba tsoma weng. nna ke le Mahlatse nna ke le Mahlatse Betty go seba ke re ka ring e wena mogatšaka wena Phahli wena serongwane ke re lerato lela le tla ba overdose mogatšaka le wena se ka ba wa fokotša le wena o kete ke tla o rata go fihla le lehu le ka serago a go gantši ya so ka ring e ke re ke leboga lerato le o mfang lona ka mehla le ka matšatši mogatšaka ande ke a go rata ke nnyane Alright. Re a leboga. Ke re a ke nyako le tsela nako ke na le nako e ntši e re ka bolela go ditaba le lena fela ene ta ke nyako le senyetsa ke nyako re le bine mo buseng jwa lena ke re nyako re le bine ke moka re tlo bereka sa tlo bereka mmerekong wa o mmosana ke re go na le bageno ba Phanamtlhaga ba santse re batle ba go a mo go ba ga Melodi ba bopi mmago ke ena tle go isa mo go mokgwenyana a re mokgwenyana motšhego sepelele Phanamtlhaga we ga gona taba a re se ra e dira issue ke moka re tlo tsena lengwalong le lengwe fa lengwalo la difela tsa difela mola kgaoganyo ke a bobedi temana ke a boselela sondela tuze wakhe Mr. Melodi
batamela mo kgausi le ena mara ke tlo le tshegofatsa ga le fetsa mo pele ke moka a ke re nyako ra e ba le pele ke moka ke nyako gore bakgadi ba batle re tle re tsegofatse a ke re ba re ya le nyalantšha re ya le tlemaganya gore ye mongwe mola 1818 ke puku ya Mateu e re se se tlemagantšego mo lefatsheng le kwa le godimo se tlemilwe ande go se kwa ba motho ya ka tla go ba di tlemolola taba tse di tlemilego ka tšego fa ga phatla motlhaka ya tlo ba tsene mo gareng ga lena e tlo ba e le moloi e tlo ba e le mmolai ga go kgonege man tse di tlemilego ke modimo di tlemile bana beso a re tsweng go tsona ke ba ratani sa le bašwa a re tsweng mo go tsona le lena batswadi ba bana ba le itlhokomeleng ka le laya bana ba le balaeng ga botse ka tsela e nepagatšego a ke re ba bang fo o fo kwa rene mo tlogele ga ilana bile ba sana 1 2 3 le ba lae ga botse bana ba le ba botse gore dulang fatshe tsenang phaposing ya kutamo mola go 65 buku ya Mateu e bolela ga botse e re ga o rapela ga o bona tse tlo mathateng o rapela o tsene phaposing ya gago ya kutamo o botse modimo fao gore modimo ke a tlhaka sa le ke tsena lenyalong go na le manaba a mantši botsa modimo 11:28 po Mateu gore wene gore di apesang nna di tlhaisego tša lena le botse jo leng ka apeseng jone ke le rwaleleng jone ke tlo le tšhireletša nna ke le morena modimo wa lena Sa di fela. ke 286 a re ba sogofantene o tlo ba le mo re boele fase ba bone ba nyako o bina hard mola go thugo All right. Buku ke ya sefela sa di fela. Chapter 2 ke verse 6 yona e balaga ka tsela ye. E re a nthege hlogo ka le letshadi le le letona la gagwe Mr. Milodi a leng kgokarele ba re wene o re o ntheka ka letsogo la gago le letshadi a nkgokarele. ke mo mo go karele He lena barodi ba Jerusalema ke leeniša ka ditshepe le ka diphala ya tša nageng ke re lerato le se mo tsoše le se mo phafoše a be a tsoge ka ka noši. noši ke mokgo ke moka ke re a re nagana gore ke le sogofatse pele a kere ke moka gore ga le tlo tshwarana ka mokgwa a re ba sogofatseng baruti a re ba sogofatseng ke moka tshwaranang ka matsogo lena banyalane le le lona ga le tshwareola ka kwa yaga bjang di atla godimo Ka leina le le botse le le maatla la morena wa rena Jesu, leina la Tate, leina la Morwa, leina la Maatla mo ikgetha go tšhaka go sa fele go banyalani ba šilo ya ba šogofata totse maatla ba di šikwene lebjalo la bona le tshwarang tšikwene mo lebeleng go se bea tsena go ka gare ka leina le le botse le le maatla la morena wa rena Jesu, kgaoganyo tate ba di tsenya leina la kgoši Maatla ga ba mo ikgetha lebelele go tšhaka go sa fele go ka Jesu. Amen. leboga ene buku e badilwa ke re reng o ntshware ka letsogo la gago le la ngele kae seo leo balamola go 1 2 a kgone go kwa gore jwa re yakae jalo ka ntho ngwe ga o tseo re yakae All right. Ke tlo boela gona mola pukung ya difela tša difela. Chapter 1 verse 2. Yona e balaga ka tsela ye. Yona e balaga ka tsela ye. All right. Ya ke a thoba moruti mo. ya go Ga tšhabela ina go ntheletša. 1 2 1 2 ke a dira ga ina go ntheletša. Ga ke latele discussion. DJ e re mmino ka gonnyane. Buku ya sefela sa difela. lazima uqine Buku ya sefela sa difela.
chapter 1 verse 2. verse ke 2 Yeah. yona e bala ka tsela e sa peding ya gona e re kopelo ya mathomo kgarebe e re nke o nkatle le boelela gobane lerato la gago le phala beine ka bose Yeah. senkga bose sa gago se a ratega wene o senkga bose se se tšhologilego. Amen. Amen. Akere ba ba di le mola o beile gore ba re moswari jwang e pele ga o tlo moatla o tseba wena o tla o dira jwang nna re tlo go rutana o tseba wena akere bo tlo gore botsa mo o re ke senoino e sa gago o tseba gore o dira jwang jwale pukumo ya re tlatsela e re wene o nkatle ka gore mokatlo ya gago ke bose e feta dikatlo ka moka mo go e mokgekolo wa gago ene le e mokgekolo wa go le ene o riang jwale dira ka mokgwa o puku e bolela gore o mosware kae ka letsogo la gae la ngele o mosware kae o mothege a ke le botseng a ke re ka mokgwa ba tlanago ka mokgwa ba jwale rena re ka se ba re dirang ka mokgwa ra ba fetolane bona ba tsebe gore ba tlana jwang ke ka mokgwa ba tlanago ka gona e jwala ke amen amen ke rata mantso jwalo gone jwalo mrs le mr ga e sale ngwana phatla motlhaka ene mo sega ga borena batho ba fala ba e ba lefanetse pedi batho bao ga ba phelele ga ba ye go ya go ilemetsa ya bone ya thubela ka gore ba bitsa motlhala ba bitsa lephatla motlhaka ba bitsa melodi ba bitsa lephatla motlhaka a ke re tshwane se se tee lekonne o tsere kano wa re lekonne ke yana gore ke tša ke baga melodi jalo lekonne o waga melodi go nepagetse re tia di-right fela ke di-night ya ke a leboga ga gore jalo ke mare tabe sa le bose ka gore ke maswa mane sa botse ya nako nakwe baruti baka ke sa le bose a kere ke maswa ee re nako le ba baswa le bona ba tle ba kwe monkgo wa lejalo ee ene le ba ba tsofetsego le bona ba tle ba msafale mo lenyalong la mr melodi amen amen yes nna a ke bua le morago a kere ke le go motlhala ke a ke na se ka le botsa ke nna mana ke nna motlhala gona motafo go bana bešo ke tseba tata go ngwane ke bapetse le ena bolo gona go sa timo blackstone ya a gona taba felo fa ke a le leboga ke a go leboga Mr. Musaramara. Napakajili phase ababe. Hori mutate, hori mumura, hori mumoya umkhayton. Bana ba gago shua tate, re a ba lebogela. Ha o ba kopantse ka lerato la gago, o ba tlemaganye ka moya o mokgetho wa thereso, o lefatshe le sa o tsebeng. Wena modimo wa maatla, modimo wa dikgaogelo. Modiro o fihlile mafelelong tate, šireletša bana ba gago, ba boele magaga go bone ntate mo ba tswa go ntshe ka maatla a gago ba fihle ba bolokegile ka leina le le maatla la kgoši Jesu amen and amen re a leboga baruti ntle le go senya sebaka ba gagešo re ya ba lokolla ba e dinepeng re a ba lokolla ba e dinepeng maeko a ka o ka re o tšhentšhitše a o sa tshwana le nako e la go bolela baruti jwale maiko a ka o tšhentšhitše ba re ba kgopela e le a sekomota ya 10,000 fa o maeselector ba tswa ba dinepe ge le ka ja nako kwa dinepe ge le boa letlo re tlhoka ka re na ke re a sela re patelela go to dula mo go ba boima re sa bereka ka letlhako ka taba re berekela nako re a leboga
sharp.
Museni Mekin Chabeleng, ke tswa pele ga Mankotsana Mshata ba bina tau, ke tlile semmušo a se ka romeletse. A re berekele nako mana ba tate, di bule di ka moka tše ntse go ya tšea karolo mo programmeng. Di bule di ka moka tše le go bona ba malome ba ragadi bo moagišane the friends le colleague. Go fa bona e berekiša go bona ba re ke emelela. Ke na le maswane di a go ka go kgopela mike o mo wena. Ba re o tšea nako ena e se go gona mo setšhabang bošego. Ke a kwala ya gatelelo ke no nyaka monyanya mongwe wa seriti wa go lekana ga botsana re a leboga beke kua re a leboga e no šutha mo a ke bere ke mbala o šomo hlomphana na kwa ka di khopela go ba ina na motse so ba thuya rena go ba ke khopela ba ka lapeng ga go gona ena o ita o tla le beke camera Par mai kudia. ka go kopela na le re ba fitlhile fast station fa ke gona o lebisa le sa le nako DJ fao go khopela ba tamele tse malome le ragadi ka lapeng ba tle ba re fe mantsi le ga tsena malome le ragadi a o sa di yo khopela malome le ragadi ba patamele Rakgadi we ya malome we malome Rakgadi ya ngwana rakgadi ya are tla le malome ana ngwana ya leboga ngwana kgoši a re buleleng di-video ka moo batho ba ka re ba tameleng ka thokwe ke fa ragadi le malome sebaka a ke thome ka gadi ba re ga ene bosetlhe lapeng la bo yona a fegolole se borare mampi a re lapamela yes ke tlo gopela ka gadi a thome nakwanyaneng nyane re mofago re bona na a wapa yes ragadi ke sa ntse lebelle ngwana na maso gore o kgone go tlelela mo wela kwa morago ga nnyane ke sa ntse batamela mo gausi le ena a nkwe a nkwešiše ke a dumediša dumelang bana bešo le thabile le sware ga botse ka moga phatla mohlaka re a
wa lenyalo le le ka ngwanaka ra o lebogisha ebile re a leboga ke re modimo ka raka lesora ka go loka fela ka gane be lesorane ka go loka go ya go ile le nosorana ka go loka nna jale ke tlo reta ga ke tlo ya gole ka baka la gore nako e re šile ga gone nako nna re batho ba go rata go bolela jale ka re Mr. Nchabeleng gore o tla re amoga mike a ke no re ka boripana ke go kgamele sereto rena ga gašo re bana ba ba tswa kwa soko-soko-dibeng rena re bana ba tswang soko-soko-dibeng sa merithi mebedi meraro meng a maloba rena re bana ba kgoši ba mampego a ledima sephegogela maphokana wa phegogetseng gabe morwa moka mo a diala rena ga gašo re ba bina tao maphega rena kwa ga ge re gašo re ba bina tao re ba re ja kgomo ba re ba bina tao ga ba ja kgomo ga badimane re magadimanantoe re a leboga kgadi ene ba gore ka nnete o be a boifanna ke kola sega ba gabeletša ka rawa ka nnete ba binang la yone ke malome ya tšona ke dumediša babina diphoofolo ka moka ka gare ga tente ya lenyalo ga mmogo le lena banyadi ba rena le dumediša ke Mina Tlhantlhagane ngwetši ya Dikwena ngwana ka go laiwa ga re sa go laya o e taile kgale diphukujwe tša kwa ga melodi di a go tseba le mpšetšanse le soraneng gabotse go ya le ka mokgwa le thomileng le fetšeng gabotse lerato ga le na moditi lerato ga le na mellwane le no tholomelela bjale ka contents ge e tswa ka gare ga thini modimo a le šegofatše re a leboga malome le ragadi e yang bua go bona le curtain snap le bona moaeme ka mo eo ke taelo lapa monyanya ntle le malome le ragadi a se monyanya o ge o ka no re o sepela batho ba baso ba itekanela moyeng o tlo no kwa ba re o loya ke malome le ragadi o tse gore ba go senyeditše motse halala malome le ragadi alala ba ntšhege ba fetša go kgatha snepe DJ ka tlhompho ga ne le ba sa ile go kgatha snepe se segolo sa ka lapeng ke kgopela o moae ka mo le khathele bona snepe seo ke roofing ke umbrella wa raba face ba ka mo ba namele re no hlompha le nako ka re nepe tša mokhuto ke tsona di tsošeletša go lapa le fela re ge le fapana le o ska tla disappointa malome le ragadi wa bona ba mimielang ke ba bereka Shoprite o malome ena nke ke manager ya Pick n Pay alala malome le ragadi alala ba ntšheka mmino Mr DJ re ba hlompe ge ba etswa re tla be re batametša motswadi ka lapeng sepedi se re go belega ko go loga leano nna morwa Nchabeleng ke re tau e belegetse tseleng diphoofolo di bolake lenyora ga ga mologa Mr DJ a re malome le ragadi Mr DJ ke a leboga volume wa Michael se ke la o fokotša mane se ke la o fokotša Mr DJ le re bola moyeng mola re khwile moyeng sound ya gana mic wa gana a se ka tloela go bereka ka mogobele ke gopela le ishe mic godimo ke motswadi mama thoma bua o etla thoma gana mo mathomo letla la ke no bona le fihleng ke le tswa phuthegong ya tšhaba meso ke re bommane gane na pile go riega yo gana mo mama le se ke la gole le go tšelana le batho ba golo monyanyo le lapisitše kuka košeo Mr DJ ba tsene batswadi sepedi se re go belega ko go loga leana tsena motswadi a
megolokwane ke a leboga Mr. DJ ke a leboga nna ke nyaka gore motswadi a rarela gabedi gararo kare ke ya kwa batho ba seba ba nyaka roko gore na o e rekile kae ga a rarela ba re kontse ba tla bona label e re fošine re kae awa ke ikutile ke mo ripela gana mo Sepedi se re go belega ka go loga leano na morwantšhabeleng ke re lepotlapotla la jana mane a modikulo ga maimela go fenya mama bana ba ga go šiba ke kgopela gore batho ba re sebasebela go makoti re tlogeng kua go bona ba kgone focus go batho ba ba fago dipolelo fa ka re batho ba bisi ba botsa bona le bisi kuana bile ba menyanye mebedi mama bana ba go šiba ba fe mantšu a ke le dumedišeng ka moka le tšhaba se se lego ka ntle ka moka ga re ga tente e botse ya lethabo ya be gore ka e lakatsa gore e ka ba gona ka bakeng sa yo godimo ka bakeng sa yo godimo modimo o tša re kgontšha a ke ba leboge batho ba bedi ba lego mo pele ga ka ke le leboga ka kudu kore nto le e dirilego ga ke tsebe gore ke reng le go ja ga ke ise ka mokgwa ke thabilego ga ke re ke a ja gore ke lle a ke mo leboge modimo a ke mo leboge ka kudu modimo ya tšego a re kgontšha ga re ga dipula tše ka moka tša maitsitsi tše di tšego di a re neela mara modimo e tša lephaya tšatši lewe ga ba ga fitlhela tšatši la lehono napogadi ngwanaka ke ngwanaka wa mathomo e ke ngwana go tšwa motšolong ngwana go tšwa motšolong la nkwa kere yes ke a tukwešiša ga ke bolela ka yena ngwane ga e be sale ga a gola a sa nka timela ka lapeng ngwane a sa nka lofa sekolong ga o mono fiša sekolong bo mo šitela ngwane le ge ke bolela le yena nka moomanya ye ke tšego ka motia ye ke sa na le maatla ke a itšego a kwa phata ye mara o tša ekwa a ekwa a nkwešiše enao a tseba gore bophelong jwa motho o swantse gore a hlomphe motho ke a go leboga ngwana ka ke leboga hlompho ya gago ande ke kole le monna gago a e bolela phatla ke kole o e bolela hlompho e leng gore na ngwane o mpha yona ge a hlompha wene ko ra gore o tlo kgone hlompha batho ka moka nna wa tsa tšetši le lengwe la matšatši ntšhabeleng ke ise ka kwa ngwane a mpotša nthela re yena le christmas a rutse go rekela mmatswala ge diaparo nna mara sa nthekela ka tipotšiša gore go tla mara gona taba go ra go le nna mošimie le ke nago le yena mosadi ya gago ra re tlo tla nthekela diaparo ngwana ka ke a go leboga ke a go leboga kore o itse wa ntaitša ntong gore ke be ke ile go rekela mologadi diaparo ga o mpona re tlile bošego jo bokana ke be ke ratang ke be ka e nako ye mologadi a le gona le mo a le go gona o mo fe tlhompho ga o tlile gae ngwanaka ga o ikwa ba re ka dirapeng ba ile go gola o tšee ga rafo le mogoma o yo gola le mokgakolelo o go belegetše monna ga nkabe se ka ba ka monne bo ka sebe gona mo o nkwele a kere ee phat ke a go leboga ke leboga le manyelo ya geno re a leboga le se ke la sepela se reto ke mang ke nna Pheladi le se ke la sepela hey gape marasta ka ba diateretse nkhutshiwe Pheladi
o boletse legatong la botswadi bo ga maleba ke kgatla gore ga o tepeletse ngwana ebile ga o kgantšhe nyalo ka lapeng la gago go ne o leboga modimo le mangelo ya gore ge ba goditse mollo ka dikgontše di tshwanetsego o itse ge o bolela ke tsitsinkela moaparo ka kgwetša go mmeša le polelo ka lebelela phepela mme a re ka gare ga lapa ya o itirele moriti ka matolo a gago rapela modimo e be umbrella ka lebelela rokwa mmago e ne mebalabala le bophelo jo bo ne menate-nate ngwanaka e fela e kgethele tsela ka ete ka re mmila o mosesane wa ka mawatle ka lebelela eta tša mmago a no re kua ga bo mogalajo isa go phadima lerata dima fela ba ntšhe ka mmino Mr. D o sa tšodi bula yes ba ntšhe ka mmino Mr. DJ ba ntšhe ka mmino Mr. DJ are ya go leboga Mr. DJ ke ya go leboga ke a manager na morwa Ntšhabeleng mo bitiong o tlo ba tlhakatlhakano ana ba le ba bitsa go 11 so o tlo go ja monyanyana le sa winjo a ke rena ke na le experience ya menyanya ka re ke nyadisha ke se kanyala go sona le mahung ke boloka ke se ka hlokofala ntwe ke mpwe mo gona halala lenyalo halala pele ke tlo bitsa di colleague friends ba tlo tla ka group tše pedi di colleague le di friends ba shala ne marago ba etla pele ke tlo ba bitsa ke tlo gopela go fa family msa poleloshi le shata warra go ba fa metsi sko ba boledisha go ntšha le metsi a go pitlagane ke lata ka kudu ya se ka rapeletša moleko gore o tlo khwetse sebaka phatla le napagadi ke tlo gopela ko shakua mmino soft and free mmino moisturizer mmino dark and lovely ba o itiele fase ga botsana wa go mesha le seemo ke kula gapela bapala go gore maye awuthando montilo kana mo a ke re a ke tsebe ya siaka ge ba bapala go shela le tlo emela ka maoto bobedi jwa lena la emisha matsogo a dipala monwana la emisha semmušo le muva le piti le lebeletse batho ka mahlong go bontšha gore le tšerekano le tlemagane a re emeleng ka maoto batho ka ba babedi a re emisha matsogo a dipala monwana e tshwarekana mogoyo se ka isa godile megolokwane megolokwane a re tafole a ke le bone ditafole kuka DJ a re misha matsogo a re wena my darling forever until oxygen in my tongue a lebella batho ba go ratana ba diria my darling forever ace magoti a ke bone letsogo it's hard Mr. DJ it's hard my stekta ba sa emeletse ka maoto jalo ba emise matsogo le shetse le lapile ka re matsogo le a isha fase gantši ya la go llang jwale ba sa emise matsogo a bona dipala monwana moleko o tla ka mata ke gopela le timento e lago lebella letsogo la bobedi la go sije se re wena o ja go ka lona letsogo leo le re le go pala monwana wa bobedi a se monwana fela ke tšhika go apelong ba ile ba o kgetha ba o fa lesao ba o bolediša ka ge ka bona o ne maikarabelo monwana o a galapa ka bona ge o ka re o bereka company e itseng wa kgaoga monwana ba go fa tšhelete ya pampiri o senyegetse tlare re a le lebogiša phatlana le mokhumagadi ntlo ya go seaga ke morena baagi bano ba etapiša ka lefela le ka iša matsogo fase moetapele malape a mantši ditla ka rena banna ge re tšhela basadi ka pherefere ka matlho nngwa mogatša ka se kisi nto eo di-bry peke di-supeke na ke re kisa anti wy makoti tlogela šhira le eo eme gabotse but na ke re kisa mosadi o ebile a ke re motlotse ka mare ke kgopela o ntirele senepe se tee se segolo sa lebotong se se ka go latediša ngwana lena sekolong mara ge o lepisi ge o dira senepe se nna ka re ke nna lesea ke tlo lebelela botlhabatšatši ke tla nokwa ka mekgošine le rupe ka ra etile ba marotho lepakeng kukanyana Mr. DJ maye ba lebelele DJ wa dia
Sorry, DJ, sorry, DJ, yeah, Papa, Pashe, hey. Kapele na uri ntwe la ke rata we. Mosadi o lena wa tsatsambela gore sammo. Ga le ntwe itse fa so. Ke gape ang ka e khwetsa ka ri ya bothata ka yona. Ke a lela ba batho ba ka e a sikisi. Ke gala le phoshetsana le swarelana. Le ka gore ge bothata bo itse se ka tlhola sa swarelana le le balelane. Go ne motho le se ke la rasa man. A re boleleng go fetsa ntwe e bolela fase. Ke bolela boima ke nya go dikhutsa ke fetse. Le ka gore ge bothata bo itse se ka tlhola sa swarelana le le balelane jwale ka monna le mosadi. Le ka dula fase batho ba ka. Di colleague le di friends ba emeletse ka maoto. Le gona ka motenteng. Le ka ngopedisa. Okay. Ajwe. Ekare ajwe. Skwa ba pala wa Railese. Skwa ba pa. Ke re borogo jwa monna ke motshetse. Aropeleng ka moka. Ke re borogo jwa monna ke motshetse. Ke re mosadi ga robale ka setofi. Ke re mosadi ga robale ka setofi. Batho ba ka le saeme ka maoto ka gana mogo we se ke la dula fase ke leba ga diphate tše pedi tše le opetse go lena ka bogwari le bothaga jo bogolo ke kwa le nsepela le mo go felela go pelo le bile a mogako a rothela ka gare metsi ke a phateng ya mafelelo felelo ke gopela se ke la pretenda le tle le nna kana di-voice tšeo re ya kwana ema se nna morwa ntšhabeleng ka ema jalo le redi ya kere ka re monna ga nyakiwe payslipi le swaregile tle le a hama le a munamuna le retse ke mang maybe a sebang kwa gabotse nke ke lokiše dilo e sa le nako a ke lokiše ema se nna morwatau ka ema jalo ka re monna ga nyakiwe ya le se ke la kgwatha di-mike le DJ le yang gobatša man a re ke phateng ya mafelelo a kere ka re monna ga nyakiwe payslipi maybe se hlola ke nna malape ya batho ge basadi ba ba fetogile ba tšhentšhitše mo mahlong morwantšha moseko a tla sware ga fetogela batho nke ke lokiša le seemo le dilo tša malapa a batho ke bea letsogo ka mogo ka re monna o nyakiwa payslipi motho wa modimo o tlo o iše o ikie mo hlogong ka re lekwana le tšhalete o re gore payslipi makoti halala go hlokomela mosadi halala colleague and friends better Mr. DJ a o tla fapana le basadi ge o ka bolela gana mo DJ DJ yalo le jaaka senama jwale ela ka go ikgopela e soft le gambele o eletša di-colleague friends ke gopela mengwaga e tla go ge lempitša mo manyalo lempitše le di-sound jaaka ge lempitša di-sound jaaka ke senyetse batho mmereko mara ke nyako bereka nto e le e patelago le e boneo le kgone le nna ba patetse fa mmereko a ko o dire ke no pretend a ke re a ke kgotsofale ape ke nna ke straight ke bolela nnete e le kgone le fa ke no nyaka go apola koboa ka godimo go šhalela ka fase ka re a ke file nto ela ba e bone go ba e tsebago a mmereko ona ke ya witia sa mma ka mo nka go fa mme ka tšea mmago ke polaene di-colleague di-friends batamelang kua letla DJ batsenye wa tsea batho ba makeup ile itia mo nke ke prenta opela bolentlela
ke a leboga Mr. DJ ke a leboga tlang ka thoko batho baka tlang ka thoko ya ke tlo tshabo bolela tlang ka thoko leshata warra ke tlo go amaga Sprite go a shala leshata le ke tsona di-colleague le di-friends go thoma di-friends ya kere go atla di-colleague a wanna ena ke kgatlhegile wa tseya ka maga di-friends motho samma le pekane motho samma wa tseya pekane go laetsa gore e ne e sengwenyana nne wene nne wa tseya pekane go laetsa gore e ne e tsokwane koše le ge re sebapale wene selo se ka tla ntlaba kama se kwa tlang kgaka ke re mosadi ko go e tota napile ke kgatlhegilego ka mo go di-colleague awa le ge ba re monna ga a tetsetse rope a ke no go kgwatha ka letsogo pelo e ya tseba tenkwe halleluja ke a le dumediša ka tenteng ya lenyalo ke le kholofelo ke emetse di-friends nna le Betty re godile together re tša re hlalefa ra hwetša re le ka moka till today because mahlatse a fetoge ba ikokobetša o treata motho ka mokgwa ena nyakang gore ba mo sware ka gona ke rata pelo ya gage a zanga ka mmona le ge dilo di mo sepelela re šhaletše mogae a e tlatšatši le lengwa go lebelela ka teng wa tsela o tlo make sure wa go checka ga sa go checka o tla go founela go checka gore bophelo bo jwang o ka re modimo a ka re mo e leng gore o tšere gona a oketša mahlatse a se le sa kopantše mangelo ya gabe lena a fete ka mokgwa modimo a lefileng ka gona dilo tše botse le kgagoa le dilapareleng ene le tsweleng pele le ba fepeng bana ba le gore ba tla go lena ba thušeng gobane ke se e le gore modimo o le tswaletše sona ke leboga modimo ka pelo tša lena modimo wa re tše di botse tše pedi tše di kopaneng di kopantšha ke modimo go fa ntho e leng gore go swanetse ge o na le pelo empo o tlo go fa partnera pelo eme mara o lokile o tlo go fa dilo tše di lokileng mokgwetsa ka kenyoko tlatšatši le nna metlholo ke bone o changeditše ntate Melodi ke thomo tseba boyfriend a go ka ntate Melodi ga ke tsebeng so ke kgopela gore mo tseleng o ba laetse le bana ba gore go a kgonega go tsena lenyalong o le o monnyane o tswele pele ke a go kgopela motho wa ka re no re ya sonakonyana go salelesile gore nore are bona le se la mo distepa lena mane motho wa ka ke gopela go salelesile gore no re ya motaelenyane wa nnyane a ka se iname nako ete le o tšhaba wiki ka tla yawa wa tsea ke batho ba teperekile samma wa tsa le gare wa inama o nore le sa le gona di-friends ape le ka se bolela ka moka mane le ka se bolela ka moka kere le ka se bolela ka moka thobela batho ka moka ke le dumediša ka tenteng le ka ntle nna ke nna Ouma wa ga Maphanga ba ka moka ba le ba bonang ka mo ke ditšhomi tša rena go tloga kgale re goile ka moka re tšwa sekolong ka moka ke Thabile ba bona ka moka le gone ba tlile go thekga mokgotsi wa rena ntuntu mokgotsanaka yo gape ke leboga modimo thomaesa bona gape mmotse jwang tšhomi wa kgatlhiša mokgotsi ya ka ke go botse ke go rete ke tseba lerato la gago le lerato la mmago le lerato la lelapa la geno ke be ke tla ka mo ke ija mahea before ke ya sekolong ba nkapiela dipotata before ke ya sekolong ba go ntunta re feta ka pitšeng ka mo ke gae Suzy a rusere jwale ka bana ba ga ka mokana ga rena yela le mmonang mo la tlhompha e tshwereng jo awa gape ke a le botša ba tsebile o nyala ba nyetše mosadi wa go ba le mosela ya ba re mosadi ke mosela ba raela mola ke kgata ka ona mokgotsi ya ka ke a te kgatla ke a go reta ke a tseba re mo o yang gore kgatlhiša bile o dira dilo tša go ya ka tsela mosadi gare ga basadi le gone re bontšhitše gore re gata re ya kae mokgotsi yaka ra leboga re leboga le modimo re leboga le badimo ba geno ka moka le mo le yang ga phahla le re sware le tsoba la rena ga botse gona ka mokgwa le lehweditšeng ana ntho ga ana selo ke a go tseba phahla o tlo moswara thotumala ba le potso le tsoba la gago le le botse wa le nošetša wa le kgabiša kore la kgatla wene fela go tloga ka gae le ba geno o sepele gabotse mokgotsi yaka o ba sware gabotse mo o yang ke a go lebogiša modimo a go thekge a thekgile bana ba gago le lapa la gago ke a leboga
re a leboga Ouma ya o boletse Ouma mara ke kwa le madi a ka tšhaba mo mmeleng abe mabane ke tswa bodingwane ba mbuditse ka taelo a lephaga o itse a sokologa a re ka re molekola gape o ino nte ba ntšha le lephaga straight kore le ga bola le smile se le gore ntšhabeleng I love you lenyalo le tswa lenyalo batho ba modimo halala Ouma halala wa tsa Ouma ga sepelanke ke le home base care ke re na tleliniki ya gausi ka Sepedi se re tšhika le ba bohlale o tlo hlalefa ka re ga o ka tšhika le mašilo o tlo tshereana go di-friends ka moka ke ko le ba gamama le ba batla tša kgamelo ka re phela le batho ba ba go ratago se kwa phela le ba ba go epela go lebitla ba nyaka gore o gate sekentse o direng o takamela wa mafelelo gona poso ya diposo ka lebo nna ke emela di-colleagues tsa Mahlatse ke lebohe wena modulasetulo re lebo le batswadi ba ramogetse gae ra leboa gape le Mahlatse le ntate Melodi ba re inviteile ke emetse ba dira mmogo ba Mahlatse ra leboga kgotlhelelo ya tswala e tswala katlego re ka mokgwa o te tshwereng ka teng Mahlatse sa bo a latlha ke go tseba ka kudu ke phela le wena ke dula le wena mo re dulang ko mosobong o te tshwere gabotse and ra leboa ra di bona di-result ka tšeko re modimo a le okeletse and then le te tlhokomele ra leboa ya a o iphethile wa rataelo ntho e ne go ntšhabiša meriri kore ke kwa itia tsona ke re ka re dikgarebe ke dikgwara monna wa šetse ba re ba sepela le yena wa le yena kae wa no bona re kgodula jwa go dula ka fridgene jesi ele ya 10,000 batho ba ke ba bereka go le bona kere ge ke re ke ba lebeletse mo matlhong ke a se gale le go tšea kere ke ya bona gore banka e sanetse kwana ke bona le ka go memela re bantšha ka mmino Mr DJ re ba leboge di-friends le di-colleague bantšhe ka mmino go ba le ka nako ela kgatana e snape ba bangwe ba kamo ba bangwe ba kamo le katile o ba re ba tswa dinepe ya gone bothata batho baka a reng gona ba re le tswa dinepe le ka noa madulo ba le maema le mane gape ba tse gore go bereka ka batho go boima ke re bangwe ba gaile ka magare ba bangwe ba kumile ba bangwe ba khuparetse kore ke tlhakanantswike jale batho ba ka moka ba nyakantsuka le teo ba emaemelele fetšang makoti tlhakatlhakano ntšhi tlo ba le makoti ka re o ka re o ba bitša ba fetšang makoti ba se ka tla ba go fa stress o tlo thaetse batho ba tlo go fa mantšu fa kgomola motho o mongwe wa feta ke bona ka mangina gore o tswa South Africa hi South Africa batho ba modimo monyanya ko boima gomme go dumela monna go bonolo ke tlo gopela basadi bao ba nyaka go nyalo ba emishe matsogo pele moagišana tlo re ba tamela 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ke a leboga ba ba emisego ke ba ba nyaka go nyalo akene ke no ba fa mantswa gore dikgaetšedi jaaka bona ka kwa ntle go emishe le monna mabitla a fetogile sammaditlogo ya bodikela basadi we lebele emisitše ke lena bao le gore lekganyogang ke modimo a ka lefa lesedi la kgwetša nyalo ba bangwe le bona a se ba nyala mare ba isitše matsogo fase a re ke tsene ka ga bona ke kgopela ba ba sa nyake go nyalo ba emiše ba ba sa e nyakego o la ga e nyake le o ga e nyake ke ba 3 ba 4 le bona ba ne mabaka a bona ba le ba nyaka go nyalo a ke le mošeng moetapele ba le ba nyaka go nyalo ga re nyake re a e kgopela ene mo mosading ga re nyale bobotse dibile ga re nyale mmereko mosadi a o berekago re nyala mesepelo mediro mmolelo leng kwa gabotse be go ne mogotsi o mo ka ba mmitša Peter o rekiša magapu ka vene magapu ke dio tamelon ka mogare ga magapu go na le lengwe le khathile 2 piece le le khubedu la dithotse tše di botse tšamale tšama pele a re magapu pele ba rekala go loka ba ngwathalela gafo ba kwa tšesti ba re jo magapu ga go a tsifa jwang wae ba sa rekelelang kgetlo ka re go tsifa lona tlhokomela mosadi banna ba se ka tla ba go dia gapulang kgetlo ba tla ba ngwatha ba e kwa testi gomme ba tšea magapu a bona a go loka halala maetshwaro halala lerato halala o sa le o fitlha mo o ine o dula fase mosadi mara gore banna ga ba go bone basadi a le kgole re bereka ka molekomo
basadi ke re le sa le fihla mo leno dula fase motho wa lla gore banna ga bang bone o thatha le metšhaine le baporofeta tše lelotho o sa tlile go ja wantšha 7 gape leno fea le emela o ya ka montle o ria sore go lebeletše halala lerato halala phahle re a go leboga go ile ba mokgonyana go tshepagala wa tswelela semmušo wa tena ke go khukhunya le go ikutswa bakgonyana bantši ba hwetse ka ga batho ba sa tsebe gore ke bomang wa ba kwa kgarebe go tšere go beile ka gabo ka re kgalebe re ne lerato lela la go ikilela la maetshwaro kgarebe eno go tšea ya go tlogela ka kamore mosegare ka moka e le bisi koloma ka batswadi ba le montle napile ge ba le montle kgarebe mmago kgarebe o e tsheba le kgarebe ga a tse gore ka mongwakong go ne e kgwara o re bana baka nke le rekediše mmogo go nopelo wa mokotonyana o la re tle re šibeng ka namago go e thatanyana ei wa rera ka mongwako wa ka gore gogo ka mo mose ka molekgolo le re tlo ja ba roma bana ba banyane ba e rekediša šile rarela ka ngwako kwa ine re go yo feta kua lefastere la kgwarela a tetebala re kontseka ka ga ba bulela ga re tena re bana ba le ba ema re seke la etšhela perifere ke ne dišo ka bomang phahle lapa la lena le ka sethube ke nna ge ke le moswara marapo fela ebile le ka sethube ke bana le ngwana e le wa lena wa madi o kgona go le kgaoganya le ka gore bana ba lena ge ba gola ba tseba polelo ba tielela ka gano ba agele dirumu tša ka theko le ba tlošalantšheng le lena mogotsi o mongwe ka gore betse le mosadi le ngwana mpeteng ba motsentse gare gare ga bošego mosadi ore papa re a le le ngwane fase o tla šaetša mpete ba re kontse wa o tsela ba sekuka selwana sa modimo ba re fase ba re kota ge ba boela mpeteng ba thoma fela sa lerato na le modisa kena ge mosadi a tsife gore papa ntshware papa nkgwatho eno re a re papa tledie ngwane la tsoga re ge le ya le seke la ntlogela ke ya boifa mo fase alala lerato alala o kgwetse motho a emeso a re nna masione ba ntshelekiša jwang ba ne go ratana ka seng sa bona mazalane o ne a ntena le go feta o swaregile motho wa modimo re tla se ratane jwang le dikoša di bolela ka mo kerekeng a ke re masione ge ba nyakana go ne koša e ba kopanyago gape masione ge ba nyakana ono kwa ba re ge masione gape ge masione ba nyakana o no kwa ba re rilo hlakahlakana ka se tsebe motho ke nako ela di-number phone 076 ba kgatlha monga kereke ba kgatlhe mang mazalane le bona šiba ba nyakana o no kwa ba re hambanati o kereke tsamaya le wena ba kae moagišane re batamele dj mofe mmino no berekela go dikhutša ke tšhaiše dilo tše di a ntlhakahlakanya di a nkgakantšha a se mmereko wa ka o ko berekao ke a go leboga dj ke a go leboga a ba tlile le ngaka ntshi jwale ei gape go se o ino re gare ka re bele gona go gaša ka sukiri jwa batho ka mantle ba kgona go bereka motse ke re o ino re gare ke bona o noroko ka re bele go gaša ka sukiri jwa re tswela pele moagišane ke a le dumediša batho ka moka matlile mo lenyalong la ga Betty Phahla Mohlaka le Phahle nna ke moagelane ebile ke motswadi a Betty ngwanaka wa sena sabe le jealous Betty ngwanaka wa tseba gore motswadi wa gago mathomo ke nna kere mmago ke mosadi wa bedi ntšhetše tatago mara nna ka mokgwa be ke šipileng ka gona be ke sa nyake kgomo ke sa nyake tšhelete tatemogolo wa tseba gore nna ke jela ka kolobe ka tlhaba tonki jwale tatago a ntlogele ka gore nna ke šipile ka kudu a tšea mmago ke motswadi ke moagelane ke magoloago jwale ntuntu ka mokgwa nna ke go tsebang ka gare go ngwanaka o se ka ba re ga o le kwa Phahla Mohlaka ra kwa tše dingwe ba re ntuntu le gone o tšhentšhitše ga e sa le ngwane le a rena le re go motseba wa mokgwa mebotse wa mekgwa ya molao e
ya batswadi ba mo filego yona ndundu azanga je tshengwa ka mona le khone mbare ndundu kae kae ore mago tla ka kwa gona re ma kholo fela gape nna le go ndundu a re bala ka lape ke nna mathomo ka kwa go kholo fela mbotsa gape mama ndundu kre le sogana le monyanya ga ndundu o tsebile ke nna pele ga batho ba ka moka a re bjale ngwana mo ga tsa rena ba re le hono ba tlo fetsa jalo tlo molabo le go ya ka mogweno mo tsebang ka gona gore ke ngwane a itoketse go bogolo jo bo kakana ndundu go lela mo matsogong aka wa tseba ke tsore go la ke reng e bile o itse mohlanga ya go memare ndundu go ene maina la ga ara ba ntherela magolo go ka next to a re bona ba botse go ene nna a khatla ke maitshwaro a gagwe a sa tsoro a ka mare modi a ba mare ba re ke mang ya no go pele go ene pheladi mara re ntse re se ba gore go ga phatle re tseba maitshwaro a gago ska re sentse ra re tshengwe go ba re keletse ka mo ke mka le ba re bo mo go fela sheba ka ma ba ba tlo ntapisa bana hantse ba bise ke mang o no ba ya ka mogore go tsebang ka gona a re nya go tla re tlo gakanega ka ona mogole le ba gora ba gago tsana le bona ga o dikuka ona bo go mosho o le rato la mmagonthe ba kulente 13 go shia ka lona o tsore ka ona mogoti se ngwanaka ke a leboga ra le ba magishane se ke la sepela maki halala magishane halala batho ba fela batho ba modimo o itse ga bolla ka khwetsa moaparo ga go t-shirt ya polelo o no bontsha gore makoti o mosadi le ge tv ka tjaba jwala ka rokwe o no tswa gore o khoditse wa go patala tishi ka lebela paketsana tša mme go ba mazatsana o bontsha gore ka re ga lapa mosadi o nyaka a be le ponelo pele jwale ka nna ge diporela di bonegile matlho ka lebelela tuku ya tlhogong a gore mathata a lapa a ne go tatetša tlhogo gomme a nyaka mosadi a eme ka maoto se o tsentse diatla ka potle a re ya o itshetše jwale ka mosadi o kgopela wa tsea le ya lapisa ma bontšhe ka mmino Mr DJ ke moagišane Mr DJ wa bona le bile ngakela re etile pele gape monyanya go nyaka kana mokho o no kgwetsa go ne molekonyano mongwe ka o teng ba re lekile ka yena a ke re lena ga ria somara le molemoge basadi ke monna mothola ke ra gore le molemoge basadi le molemoge mothola ke monna ele ka tlala phasama tla tlo te khwetsa go pela ka Afrikaans ke ya go botse Patli pele ke batametša ba batlo go ba amogela makoti ka legaeng la bomme bo Mrs Madibana a ke tsona o tla le Mrs Muthiba ba tlo tla mo le bona pele ke tlo ba fa nako e nyane a ke no le lemoša Phahle gore wene le napogadi išang bana dikolong ba tle ba le tlhatlholleng ka re bua pele letlela go gola le go tsofala bana ba batla ba sa tshwere lesedi le go thuto ba tlo le stakolla ka re go se wa iša ngwana sekolong re bona bothata ka malapeng ga o ka tšea ngwana a tsena go kretše wa mme a fa wa tšea wa se go tsena kretše wa mme a fa a o to kwa re go boima re thoma ka o la tsene go kretše ngwana ka ge o gola o nyaka o ba yo bona energy ya ntse when I grow up I want to be a nurse a ba re thank you re a bua go kgwarela gago ngwana ka ge o gola o nyaka o bang nna ge ke gola ke nyaka o ba lekula ka o thoma mmutša gore na why ke nyaka gore ge ke gola batho ba mpitse my friend napile re ya bua baneng gape re nyaka o kwa o la tsene go sekolo gore ngwana ka o ka retela o re eng ka reta re retla o tloe maso ngwana modimo a re mme waka o ndimela nthuto o mpeile ka gae mathaka ile sekolong eyovo ka moso jwa ka meriri ke ye e bethamo e re phatsi toropong kwa ngwana ga ne sello re ya bua go kgwarela gago hei o sala yo koma ga mme waka o reng o tšipana le tate le kgorometšana maloba o mo iteile mawela ka fase ga o toropo ke a levoga o reta tšea di bone go ka gae Phahle le Mahlako iša bana dikolong ba tle ba le namoleng
malapa mantši a namola ke thuto ba ba tlogo ba re amogelela makoti ka legaeng la bomme mbatameleng my selector re fe koša re fe pina re kitima ka lebelo gona o ka ro mongwe le mongwe ne motho a gagwe gana mo a ba re ikwethaetša ke reng ke o mongwe le mongwe ne motho a ga ko ba ka go ga kgwara ka le nna e sware ke no re ba ka se re phale motho wa ka ora gore o taile melomo ka ntwa a rokong a wa tla ntirela bothata ke re mangina ke ya le ka go kukulela ona maloba dula fase sthando sa re a leboga a re fepa modimo ba fela go matla gore ba tle ba tlhatlhe ba bangwe o atimeditse go founa mpatamela tlampotse gore ke ya mohuta mang re kgone go mone ya ona ga re sepele merolo wa batho re tšhabo tswalela dimpho tša rena re a leboga nakwane nyane ke ba fa yona ke gope a re ba thaetseng sebaka ke sa lena tla felletša re le dumediša ka mo tenteng e botse ya ntate le mme Phahla ke Phahla ke okay wa eme mo pele ga lena ke Mrs Muthiba ke na neighbor ya Naps ga thomo tla ka go ga Phahla ka mona be lo mo botse a shu ena awa ke a bona a o tletse ka re ga skete jwale ba le Phahla o sware ona ka mgo o mo hlokomele mara a ba fihlenyana mo go nna so o swere ga botse o tswele pele ra go lebogisa Naps ra go lebogisa gale o iswere tselae gale o iswere ebile ga gona le se re ka reng re hlatla ka sona gale o godisa borile o ba godisitse ka moka bomelo mo pele ga rena re go lebeletse o iswere ka mo go fisang o iswere ka mo go tshwanetse gore iswarege ka gona o se ka be go tšhentšha selo tswela pele gona ka mokgwa bo swere o no tswela pele seo ka se edanyana ke mereba no o no dirisa mereba ka ga melodi a re ka ra tswa ekua a no hotsa o tatile 4 ebile o re wa tswa melodi ke bona o ka re mo pente ye ka December sonjo re change gore melodi a no bona gore mosadi wa gona mo yang ebile o na le di-plans tša December e sa le March a kwešiše gore ga gona mo yang so swarella gona ka mokgwa ngwaneshu o bo o tloga o iswere ebile ga gona phošo e ke e boneng ra leboga ge le gona ebile entate melodi a rile awa o tloga a lebeletse le ena o bone gore mo gona mo ke swere mosadi tswela pele gona ka mokgwa o isware gona ka mokgwa ngwaneshu ra go lebogiša le gono re le baagišane ba gago re le baagišane ba gago re ya go lebogiša re re lerato a le gole go feta mo lapeleng ke tla fa mama Dibane halala basadi halala ba go bontšha seriti sa gore e na go pula e tswa lerung sepedi se re mogogi wa le digao di dupišetša ka lerolo ba no ra gore ge e lwene motho ntongo lengwe re ya go wa itirela bona kgomo ge e sepela le manamane a yona gape ba go fa stempe le ga bolelana gore nna ba re nea tšhalete ba setse ba re neetse di-account number ke mo go tla go bonna le bosadi a re yeng ka mo go mme Madibana sebaka ke sa lena halala lenyalo halala
lenyalo halala mo lenyalong go monate lenyalong go monate mara monate wa itirela. So today re a change re be rubitsa napsi re be rubitsa matlhatsi. The other day I discovered gore lebitso la go kwena Betty and then mamtlha re a change wa bona ele be re bitsa Mamelodi mamtlha re kreile stempe sa o bitsa Mamelodi ntate Melodi re a leboga for phethagaja se modimo a se tlhodileng gale re leboga gore mamtlhawo le lena ge ba renyalo le thomilwe Eden ke morena a bona go tshwanetse gore o khumane molekane o kreile molekane ka Mamelodi today. Mamelodi lenyalong go bo sengwaneso o re bona re shika le bona so re a bereka go bo se mara wa bereka. So se re tlo botsang sona mamotlha ke gore lenyalo wa itirela ka mogone o lenyakang ka gona go re bona re le so ka no utswa formula nyane eti mara at the end of the day you need to decide hore how the two of you are going to work together. Ke re today re lebitsa balekane ene ga re balekane a re gore o mongaria nna le wena mamotlhale re lekana ka molenyalong go na le gore o ithobe ngwaneso ene o ithobe mo eleng gore go tshwanetse mo eleng gore o bona gore your word needs to be heard wa bolela gore mara morati wa baka a re dire so iseng ka bogale iseng ka golwa iseng ka tello. So what we saying today ke gore welcome to the club. Mamthiba o boletse gore galo le sepela le hotele o bo le sepela re ntse re tseba gore ga nna re date tswaneng nna ke rukishitse jaba dia senyega ra ba ra rukisha jaba dia senyega. Finally the day has come. This was just a stamp to rona batho gore re bone gore lena le ikemsheditseng ka bophelo ba lona mara re leboga modimo re re a re thabeleng tse di botsitsa a re fang tsona moruti boletse kwa le ko mathomong gore thapo ya di string say 3 ga e tlhatlhamologe fela. So string sa bo 3 ga e ska ba nna e ska ba mothiba e ska ba mamothiba e ba modimo. So mosadi go khuna mafase ka letolo wa rapela lapa la gago gore lapa la gago le ti ke a leboga kwa basadi ge ba fageletša mosadi basading ga ba gwetse mollo ka kgontša go mabatse ba re ga di ne magala di ne molora ba latlhela le kotana tše ditala gore mollo o se kwa tima ka re mollo wa mošate ga o time ge o ka go gora o le sesosona wa selwa ka re o šalagana fa o magaleng basadi ke a le leboga le kuša bose a se gore batho ba ka re ga malapa a bona ga ba fapane a wa ya ba gona kgaruru ba tlo ba fetša 2 days o ba 3 days ba sa boledišane mara ka morago ga lela bofoeno ba papa mama le se ke la re go fapana la tlogelana le tla be le kgatlha manaba a lapa la lena ya le tlemeng di eteletse gore modimo moleko o duba ka matsogo a gago halala batho ba ka galala e yang kua le curtain snapele bona ka ana mogollo go ka gona bona ba amešang ke eta tša sekolo lena ke dipakane le dithapisi lerato te tlemele lona ge o ya ngakeng o ya ba profeta gore ba letleme go swa le nako e ngakeng go lapa go ba ya tlhokofala ba hwetša a letlemile ka thaoga monna ntse le toilet a no go fageletša a ke re ntse le ba tlemile go e thaogile ene e thaogile motho wa sepetše e te tlemele lona ka maitshwaro a gago mosadi a sa tshwanela go kgopela tšhelete monaganele e banna ba bare go ba batšheletše ba go tšheletše ka taba re o sene control ka mo leratong te tšhelele e ge go tsena 10,000 mone ya 6,000 wa šalela ka 4 wa phetha mabaka a banna ba lutse ba rena o bolelang e le ngwana ke tle ke go laetse memesage ya ka mo epeng wa ka lebile go laetsa gore ke mo depositetse ke no kwa ka sefela wetla jesu ke ra go tle jesu go tlile tšhalete ka re le kwana nayo ene mosadi go mo hlokometse motho wa modimo mosadi go mo hlokometse le tšatši le fapana go geba ka pela mara go ka hwetša a ne se kgopisa gore legala ga o mo hlokomele o ne hwetšang ke o moleko a gagwe batho ba bangwe ba imela ke di-relationship ka re ba kopane le humo o makala monno metlhano go tula o lla gore wa go tshwenya ga go tshwenye le kopane meogong lla lebile o emesetsa ja go tlama jwang ga ke sia halala lerato halala re tswela pele ge ke fetša item tše pedi ge re ya dijo re tseba gore monyanya o tšhaile ke tlo gopela gore makoti a tla re fe mantšu ka morago ga makoti re tsene go toast
makotuto nna ke re a re kgantšhetse gore o ne monna le bile a ke re a re kgantšhetse gore ba monyala ke re a re fe mantšu gore ke dire ka mokgo morwa ntšhabele ke nyaka gore monyane ko o tswalele ka seriti kana mogola ke boletšego ka re le ge e ka ba lerata ke nyaka gore bitiwantse e be kwatla ba tle ba e kgantšhe ka yona Mr DJ moemiše ka tlhompho le seriti ke mmago phatle ke tate wa ka o wampelegego o mošweu maoto le matsogo jonna jo ai Aritama eruna oh lolo Agichobina mzala Gota fulgobo mzala It's hard, Mr. DJ. Hey, tlabampa ke shaka di kharbe ya ke no go khotha mothwaka. Ke a bona marona wa metja o sa fetse. Tisa tso leo o itira o ka raganya ke o lala se a robala. Hapa tja ke bina morna hore a ga bona moshimanyana bona le mo la ga go yo. A mo ke bola ile tlar. A ke ga makoti a re imulle ka lefoko sa mmare go no gatlhate masimusho makoti. Thank you. Tobela le kae ke rata go le leboga ka moka ga lena go thoma ka Mantaga ke tsoga ba gelane ka moka ga bona ba tswile ka re a tsakeng tabela ke yo jwale a ke tsore ke tlo ba fa mara modimo o ile a ira plan re fihlile Saturday ke a leboga bo makhi ka moka ba khotsi ba mma community ka moka ga lena ke a leboga go ba le rena beke ka moka pula ina ka la bone la tswala ya lapa ka dikuku ke a leboga ene bile ke a la appreciate ke a leboga Mastroy ge le kreile call la rawa ra le khaba ke a leboga ene la tshwanela bakgotsi ba ka colleagues jack le lena le rena le kry invite la rasa every day mahlatsi re nyaka step ga botse ntate Ntšhabele bo santse ke ba rutile batho ba step santse ba tiele kosha ya batho ba ke ba rutile ba sanetse gore ba tie step mara ke lebala ntho nngwe gape ke hello husband nna le Melody a re kopana 2008 beile lehung la gabo Abia la mmago Abia ke tšhaba ke re ba tlontia ga phahla kobale be ke ra mohlomong mosadi ya gage gona ka mogare ka mo marawa o ile a gapeletša ke motho leng gore a give up a nyaka something he doesn't ke gopola ge re kopana ka di 16 tša June 2008 a re ke tlo nyala ka ra oa wene ga bana segale re kopane o ra jwang September a romela lengwalo a re gomme ko go ntšhetša magadi 2008 27 December ke ge a itla ka mogae ka mo ebile ke gopola ke le ka mola dining room ka mola ntate Masemola nka se mo lebale le rangwane ba re ngwana a ka se dule bogadi mo ba ntšhipiša ka kudu ba re topalla ke o bušetša tšhelete ga ba ga Melody mara nna
le nna a ke tse gore ke kgonne jwang taba e mengwage ka moka ke leboga modimo ka go leboga Phahle a sang wa mfella pele go ke go fa metshetshe meraro wile wa rawa o wa mbereko wena gape mfile metshetshe meraro ke re wa mthaka ke tla lebelela a wa gone jala ke re wa tsa go fo motee fela le di hempe tsa gago ke make sure gore di right. So ke a go leboga Phahle o nkirile mosadi le hono le tšatši la mohlola za nkatla mo gae ke lla ke re Tate Melodi ntshwentše ke a go leboga ke re bile ke re o tswele pele o nrate ge a fihla gae wa nlebelela mpotsa re Nabs what's wrong wa mpona gore ke right just gong haka fela ke feel safe ke feel o ka re mathata ka moka a sa le gona ke a go leboga ke tlo go rata ke tlo go hlompha ke tlo go apeela ke tlo go bakela ya ke tlo hlatswetša ke tlo go ainela mogatšaka ke a go leboga ga o nratile le nna ke a go rata ke go rata ka kudu ba ga Melodi le hono le hweditše sesi ke a le botsa gore ge le sa mohwetše le mfounela ya a le sa mohwetše le mfounela ga gona le ntho le inyakang le mpotse ke sesi ya lena le hono se mmušo ya ke a leboga Phahle ke a leboga ka moka setšhaba sa dipakapakeng ke a leboga DTI small business le tswile bakgotsi ba ka ke a leboga a ke tsore ke reng ke thabile ka kudu ke a le rata ya o e kole polelo la ke rena be ke te papalla go ka yona ba re ba kopane le hu mara ke nyaka go e tlhatholla ga botse ka re le ka tla re MC o be ya bone o be ya kweleng ba kopane ge ba fetša go boloka lena ke re le kopana ba sa bitše family gore tle e tlhoboge la ba la kopana ge le box le theoga di face shidiwe ba ba kopane ka after tears na kwela go yo ana ba re a re wena o nka re nkgopotša mohu ke a tloga gana mo ke a le lebogiša batho ba ka le a laolega le ka ganong ke le kwele gore lerato la lena ke le tswa lerapong re tsena go di-toast mabotolo mo ditafoleng le a bona kere ke gopa re se ke ra tsokotša re tlo tšhela batho a re lebelele ke le swerego napogadi lebotolo le ke le swere ka letsogo laka ke le swere gabotse le eme senna la rasa napogadi ke le swere gabotse le eme senna o ka lebelela lebotolo le na le maletere le na le leswao mang le mang a le lebeletše go kgona go bala o na le tumo ka gare ga lebotolo le ka taba gore ke le swere gabotse le a bonala ya o sware monna o bjale ka lebotolo le maletere a bonale batho ba ba ye go moduma ka go balega ga gagwe ka matlho ba bone maitshwaro a gago go yena mara ge lebotolo le nkane ya motho kare a letsokotse le tlo thunyela a fofulela re tšhela ge monnong ka gore la ka re moomanye o motlaletse lešata o tlo go betela go bolaya ya o moswaro jale ka lebotolo le o teketlele go mmula o laolege seemong a re buleng mabotolo a re tšheleng ka ditlelaseng re tlo ba lemega molwetere yeo re tlabe gore e bolediša seemong sa go dira toast Mr. DJ mmino wa go amana le seemo sa toast a re buleng batho ba ka re tšheleng ka ditlelaseng tswa ka tenteng ya go gopela motswadi yaka ke a go gopela ka tlhompho e kgolo motswadi yaka ke leboga go nkwa ke le ngwana gago ke leboga go nkwa ke le ngwana gago
ge le botsile tšhetše ke ya go ba bona go le maswanedi ya go tlo e bolediša le ba se bampha sereto sa gago ba tlhatlho mara o tlo e sepediša go le ka mokgwa wa e kwešišago ka re wa e tseba le ena ompelege ke ngwana gago motswadi yaka Thabele mo sentja re bula mapotlelo o rile bothata ke a leta misha ka moka ka mo tenteng mo lenyalong la ngwanake ke hlabirwa malatsi o se ka mpotša gore wa ke re ngwanake but mo bophelong jwa ka motho wa mathomo wa gore tate in my life ke ena ka thomo o bolela a re tate o ba e ranna ke tlo hlalosa ka tsela e selo se se bitswang toast toast ke thapelo ke seo re dumago se direga ke a kwala ke seo re dumago se direga motho o bolela e fela o ka ipotsiša gore wa ka baka lang re šomiša madila tshwarelo ka gore le gono ba bang ba rena bontšinyana re fihle fela tla ko go lemoše gore motho o bolela nnete ka tlase ga mabaka a mabedi lebaka la mathomo ba re ke ga le kgausi le go hwa lebaka la bobedi ba re ke ga a dwele madila so lebaka le go šomišwago toast ka madila gore ke mo motho a bolelago nnete boteng jwa gago gore o ikwa jwang ke a kwala ka right ke ra gore madila a go na le ba ba tametšang kgausi le modimo rena ba bega molo le rena ya re fihliša mara madila ba ra re fihlišang tsego ke tlo kgopela mapotlelo a le a butši ka moka se o lebale ge le re alcoholic o rwele patch le ge o e rwele mo hempeng re sa e bone a ke ra re nyako gore o tlo re namelele ditafola so ke tšea gore le badile wa corona o ka fo emiša corona eo ge ke tlo re emiše right last na tumo ya rena ke efe mo go banyalani ba ke tlo e summarize ka tsela e ge o le motswadi sa mathomo o duma gore ngwana gago a rutege ke a tswa re lena ba bantši ke le koile mo ba re ba tswa DTI ba tswa kae ke kwešiša gore you speak well a ke rena ba bang am well spoken ke kwešiša gore go na le batho ba e le gore mo they have studied hard ke a e bona tabeo it's only that I'm learned so tumo ya mathomo mo ngwana ke be le gore a tsene sekolo ge ba go na le regina nyako fapana o a tseba ke eo ke ya sekolo ba re a nyala ke mara ka kwa ra mkhonyana wa dibala ka ra o na le maka no o tlo dibala le ena tumo ya bobedi ke be ke duma gore hey ngwana ka re o kgoditše mkhonyana e ska ba ile ya feta go gantši kwa Blue Moon awa ka lemoga gore awa o rwala petse o ke a mmona ene wa se bona le stepe se ga se je ka mkgowe gape lesione la o ja stepe a re le tsepe ga botse lesione la wa le style ga kudu tsora ai ke lesione ka sontaga ye ke a mmona gore no ke ena wa reša ke moruti tumo ya mafelelo jwale ka re ke le motswadi e be e le gore a phedišane ga botse
le molekane wa o kae Masemola o kae toast e ke ya ka le Masemola ha se le hono e re phitse ma modimo a re se go fatsa e bile le hono re le bone nyalo le so ke tumo ya ka eo jwale ka motswadi e fela jwale re tlo toasta go ye ke tseang gore re e duma ka moka gore re emela lena ka moka ke tlo gopela le tšhetše ka moka alright ntwe le tšhetšeng ka mo e bitswa champagne akere o ska tlo e no o kare ke shake a se diphafana jwale ka toast ya mathomo first sip kore mogolo wa mathobo akere go go leboga lena ka moka ba le kgonneng go tla fa la tlo ba thega ke tlo gopela gore ge ke re a reng toast batho ba modimo o mongwe šetse a meditše nke le ketleng e ba go la ntšhabeleng o kae o ka re le ena le a mokwa a re emišeng digalase la mathomo a kere re re to our happiness go rena ka moka ke moka dithulane a o kwege ke re dithulane a ke re le pšhatleng galase tša batho di a tura dilo tše ya bobedi mo lethabong la rena ke gore o morodi ake le ke ra napagadi a phahle le gone o ne e sereto ebile se ne e sereto le sona gore ko rualo mosadi napagadi a phahle a no ka ba re napagadi se yona mara napagadi a phahle ga re sa go botšiša napagadi a phahle gore ka lapeng la lena le phele ka lethabo ge e be se mola ga maloba be ke tlo re modimo a lefe thari ai ke a e bona jwale ka gore ke motswadi ke kwele ngwana ka o bolela gore ke tlo go apela ke tlo dirang ya le yona e la o sengwa e bolela ya le yona eo ya a ke riwale ke motswadi be ke tlo e bolela mara le yona e ngwanake ka moraga go apea le tsona tšeo ka moka yona eo lebetsong go e bolela ke a tsa re be e le gona ka motlhogong mara ga e tsweni ya yona eo a re toasteng gore ka gore le šetse bana bona bantsi le ba swara gabotse modimo a le tšhireletše a re emišeng digalase gape aga ya mafelelo a kere ya mafelelo ke a thapelwa go kgopela yo godimodimo gore hle a tšwele pele a le tšhireletše a kere emang a tseba batho ba di-iphone a ba dire lešata monyanyo o latela gore o tlo o thoma o tsena mo ka go lebelela gore o swereng a kere ya lena a kere le kwele gore ba re ditharisi ke di apologise sephiri ka le re a tseba le lena ba di-label tse tša go tšwa small street le a tshweng a re kwaneng ya mafelelo a kere ke tumo ya rena ke kore ngwana ka ga ikana re awa no le lehu le ka se la aroganye tumo ya rena ngwanaka magatšara ngwana go šo nko eme ba go bone o tsa badumedi ba re phala fela a re gaume ba ko bone mokana nko eme ba go bone mogatšaka sorry man a ke a bona ba bangwe ba baše ba smile a ke available shem a ke available ya mafelelo ke ya gore modimo a batle ka mogola ngwana ka a dumang ka gona le lehu le seke la ba kgaoganya ba lo e bona wa re bapaletša a go šetse go bolela nna ka toast a itšhaile latlhelang toulo hle ba modimo latlhelang toulo be le re le ka se re lejile be le re pula e tlo re thibela e eme emišang digala se la mafelelo
Aga, ya, yele ka mo lebella o re ga ne msadi. Mora Chabele, a ke ripela wana fa. Ke a go leboga. Tobe. Ke a leboga motswadi ya ka go mpha lethabo le thego. Go le tswa go le rotse wa mpha melupi nna morwa monola. Le shata man. Le shata. Basadi ba bantši ba borena ba ne go dira sepedi bošaedi wa kgwetša ba hlakela ge motho a tlo reta ebile ba hlakela le kua gare ga sereto ke go se rute bana ditaola sereto ge motho a tlo reta re hlakela mathomo ramo le sa gagamolla ra hlakela mafelong ra tswalela re ya kwana o ke mokhumagadi o la gago ke ya kwa lešatanyana ke ba re a re tsebaneng o la ba dumedišago ke principal a skimi same ke yena aga sereto re reta mathomong motho a hlakela goba re hlakela mathomong motho a reta ra hlakela mafelelong motho a tswala mo gare re fa batho ditsebe ba thaitše bako nna ke mmina tau ke tswa pele ga mankotsane ba tau re boa soko dibeng se semere thimi bedi meraro mengwe maloba ke rena bana ba bogolana mma moka bja bosegwete semelantsweng fa se ke tšhaba phoka le mmero re bana ba bommasegebetla o letse ba kgola ya re ka mase ya tsoge a ke re wa kwa le se ke la reta nka be le retile kua mathomong go ba la hlakela kua mathomong jwa le retile tša reto sela go molang ke no reta ke feditše le tla reta jwale se sa batauga ke se rete lebaka gore mana ba ka šetšang keta ka pele ka re ba tseba ko fihla kae ke na le saka se ke itiretše sa go tsena malapeng ka moka ge ke upolola mereo ya malapa gore ke tsene ka gare ke bereke sona ge ke reta ke ema senna kare kare ke fihlile nna kgoši ya dibokolo mabitla tsele borotse ga mmarakhunyana ba re letebelelwetse metsi a šalang ga setebele maaforika ke gopola ka nako e la sennabeng ka go fa mme ka tšea mmago ke motho o mogolo wa ke tsoge bošego go katakata go tla le go tšhaba go nyatseleng ke go senya mphago go sepela le ngwana mpara ko o kwampa mokgora go hlaletša ngwana ke go rata mmagwe hlaletša bana ba gago ge o rata mmago bona gomme ke se tswalela ke re se ke lang kwatela masogana diphaka la re ke le tšeela dikgarebe ga ke le tšeela dikgarebe ke kgatlha ke mosamelong totolo ke ra matswele o ka mogolokwane bafana ba ka tla letswaleleng ke tlile le gafa group wa ka mo le buru ke nna TikTok le buru music production le Facebook TV Thobela FM SKFM GFM Igogwezi makanona nene wa ngwa mo radio nga sontaga ka lena no la setjo ge ke re wa inama mologa ba bangwe ba sale ba ya ba ba khopela tara ba koloi la bere go monyadi a chiefte di koloi tse dingwe di nyaka go tswa tara ba koloi la bere go monyadi ba khopela gore a chiefte nyana di koloi di nyaka go tswa ka re di phakile ka mo siteng ka mo ke a leboga a ba kgethe ko sharerie monno la batla mo go kala mana ba pe koloi la ke ekoto le ena ga e tswa fa o no itumela no go short 95 unlimited 95 saranyana DJ saranyana gape fetša o nyako tswela videong ka toulo a re emisa DJ Kuka gafunyana bafana ba ka di le no stlerola tsa
le tsampolaisa ka dikgarebe bafana baka le a bina ka mo masone a seare moria we mazalane le ona ka motelelese laya faya re a leboga nna morontshabeleng ke fitlhile mafelelong batho ba modimo re a dijong wa tsaka o ka tshwarana botole o apara ke feo ka mogobo ya weni ei mogwate a ka tshwarana botole a apara ke fe shonna jo ke a leboga a wa ke sekimisa ka ola sekela wa batho ba modimo re a dijong program e fedile kua dijo re phaka ka table go thoma mastoroi pele baruti ba tsamaile mastoroi ile ya ka table la nna mathoma la phaka la fetsa la dula fasa wa table la obedi ya phaka mastoroi ga feletse go tlo ya family ya bo mogonyana ka di table ga ba feletse ya bo mosadi ga ke ba le retetse bona go tlo ya di colleague le di friends ka table kua dijo ke gopela se kwa phaka dijo tse dintšhu sa tsebe taste ya tsona le senyetsa batho phaka tse dinnyane ge di tsifa o tlo tlatse plate ene ntongo se ke gopelago ke gopela se kwa phaka nama go mole ya go ka plate yona a di kwane dilo tseo ta swaeletso ga bošego a ke re go moelwa le go go bošego ka kwa hua ha uwe o khwetse motho le number 7 a re tšhomina ke je le 40 ke ja pathana to swaregile ke ntwe one ntwe eo ene ke gopela se kwa phaka ntwe o sa itsebe go kwa la ga ka ntšha ditoro a re dijo mastroi 10 moetapele re tla kopana ka moswane go le gona le disappointile le bile a kene matla mantši ka moswane a re thomesa nako re bola e moleko tlar ke a leboga a re misa dija itia ko se la nkgoletša o za bana baka a lentšheng bana baka koshela la nkgoletša itia koshela a sakanetela nkgo
bolela ka mongwadi pina tša mamila sampi bolela ka minato sampi ke mmasika serena mara re sekola lena dinne dikosa bolela ka mongwadi pina tša mposa sampi baka bolela ka bokoni ke setokolo sa ga yeo go tšwa go maroka ba ka bomatana a re košaitile gana re a leboga lešaleng ga botse batho ba modimo re leboga thekgwa lena lešaleng ga botse babae ke a bona le bja dikgarebe di thoma ba bamong lalelale ya ba itekano ba se ba tlhakatlhakanya ke re baja Thank you, Mr. MC. Kusaura vanodangana, kusaura moyo